Słuchajcie, padała w poprzednim odcinku, że my są w Koszęcinie, a syna jest z Tychów i się znamy z Tychów. Ja powiem, skąd my się znamy z fitnessu, bo ja też na fitness chodziłam, żebyście się nie myśleli, ale tak serio, Sonia, co ty robisz w Koszęcinie? To naprawdę taka przygoda, która gdzieś zaczęła się w Warszawie, bo od 1,5 roku gdzieś tam też trenersko pracuję. Nie wiem, gdzieś jest słoikiem, ja? Ja jestem słoikiem. I gdzieś była propozycja, znajomy pracował w Karolinie, żeby przyjąć do Koszęcina tancerze, potrzebują kogoś, kto im pokaże, jak trochę rozluźnić pospinane ciało, żeby im pokazać, jakie są możliwości. I znalazłam się w Koszęcinie. To było gdzieś 1,5 roku temu. I jak tutaj się pojawiłam, gdzieś kontakt z tymi ludźmi spowodował, że zapraszali mnie jakieś takie ich uroczystości, ich święta, więc dlatego tutaj jestem też dzisiaj. No dobrze, ale Tyś nie jest na święto. Tyś tu jest w robocie. Czego ty ich uczysz? Właśnie ostatnio twoja pasja, jeśli chodzi o fitness, bo fitness to jest szerokie pasmo, ostatnio pasja to jest... Tak, słuchajcie, ja lata masakrowałam swoje ciało i właściwie ja masakrowałam. Masakrowałam w taki sposób, który nie odnosi się dzisiaj do tego, co się robi. Chciałam powiedzieć, że oczywiście z przyjemnością, bo robiłam różne szkolenia i przez lata, od 1997 roku miałam swój klub fitness, sama ze mną ćwiczyłaś. Zaczynałam od prostych zajęć, od jakichś zajęć wzmacniających, modelujących całe ciało, ale potem to szło w kierunku stepu, ćwiczeń takich już bardziej dynamicznych. W pewnym momencie, jak wypadł mi dysk po takich naprawdę trudnych zajęciach, mówię, o Jezus. No i śleciałaś z roweru. No, wszystko wiem o tobie. Wtedy mówię, no ten rower to jest oddzielna historia. Ale wiesz co, powiedz naszym widzom, co to jest pilates, bo ludzie nie zawsze wiedzą, takie tajemnicze słowa. Pilates pochodzi od nazwiska prekursora tych zajęć. To był człowiek pochodzenia niemieckiego, który urodził się jako taki człowiek mało sprawny i gdzieś tam miał różne dysproporcje ruchowe. Postanowił sam, pracując na sobie, usprawnić swoją mobilność, swoje ciało. Dzięki temu opracował zestaw pewnych ćwiczeń. I to mnie też gdzieś tam zaczęło przekonywać do tego, że do tej pory to, co robiłam, gdzieś było odwrotnością tego, od czego powinnam zacząć. A więc wtedy się pojawił pilates. Moje pierwsze przygody, pierwsze ćwiczenia, pierwsze szkolenia właśnie w tym kierunku. I one mają, te ćwiczenia wzmacniają nasze mięśnie głębokie, poprawiają stan naszych pleców, poprawiają nas oddechowo, uelastyczniają. Ćwiczenia, które nie działają bardzo destrukcyjnie, ćwiczenia, które również potrafią nas wyciszyć. I oczywiście działają tak profilaktycznie na nasze plecy. Teraz pracujemy w czasach, kiedy każdy gdzieś biega bądź siedzi za biurkiem i zapomina o tym, jaka powinna być nasza prawidłowa sylwetka. A tego uczy właśnie cały system ćwiczeń poświęconych usprawnianiu swojego ciała. To się okazuje, że to nawet takim wytańcowanym i wyćwiczonym tancerzom zespołu Śląsk było potrzebne, że jest samiec. Tak, właśnie Pilates pracował z tancerzami i stąd pomysł, żeby niektóre ćwiczenia, gdyby zaczerpnąć od nich w odwrotnym kierunku, żeby te ich ciała, które naprawdę w tańcu bardzo poddane są różnym ciężkim ćwiczeniom, usprawnić w drugą stronę. I dzięki temu on pomógł wielu ludziom związanym z tańcem, z baletem, żeby ich ciało było dalej jak najdłużej sprawne fizycznie i jak najdłużej mogło być i trenować w swoim... Ja się zagubiłam trochę. Jak najdłużej utrzymać swoją formę fizyczną. Na koniec powiem tak, jak pamiętacie ten film pod tytułem Chodziłam po ogniu, to my razem chodziły. razem chodziły i no, że ja poleciała, a ona powiedziała, co one tak ryczą.
I oni idą, bo ja mam jutro trening. Ale potem poleciała. No to było przeżycie. To było przeżycie. Bałam się. Ale właściwie nie To potrzeba. jeszcze niczego, Działka, nie boisz. No. Bierzcie z niej przykład.